두 번째 사역지로 새벽에 지금 출발하고 있습니다. 그것이 지금 가는 것이 케냐 국경 지역에 가깝기 때문에 지금 어두운 새벽이지만 지금 출발합니다. 그리고 새벽부터 천둥과 번개, 비가 계속 내리고 있는데 길이 괜찮을지 모르겠습니다. 길을 기도하고 출발했으니까 무사히 도착지에 안전하게 갈 수 있을 것이라 믿습니다. 이것은 비가 오면 길이 미끌고 질퍽거려서 차가 이동하기 어렵다고 합니다. 이게 한 20분 가나요? 아니면 한 15분? 15분 정도 타요. 그 정도를 한 40분 정도 달려서 우간다에서 유일하게 고속도로 진입합니다. 고속도로 총 길이가 얼마라고 그랬죠? 총 길이가 30km. 37km 총 길이가 30km. 겁나게 길어. 겁나게 길어. 엔테베. 지금 보시다시피 공장지대거든요. 그러니까 수력발전소가 여기 있고 수력발전소. 공장지대니까 이제 저 앞에 보이는 다리가 우간다에서 가장 크고 굉장하고 가장 크고 최첨단 기술의 집약체. 멋있기는 한가? 짧아. 그렇죠. 이 사람들 눈에는 어마어마하죠. 다리마다 군사들이 지키고 있어요, 군인들이. 아, 저기 있다 보인다. 저 다리를 일본 업체가 수주를 했고요. 한국 기술자들이 다리를 지었대요. 사실은 이 진자란 동네가 깨끗한 동네인데 알고 보면 제일 오염된 동네이기도 하죠. 거기서부터 나일 소금처럼 물이 떨어져서 나일기 시작돼요. 철로가 있어. 야, 옛날에 기차.
사람자에서 고급스러운 카페예요. 여기에서 커피 한 잔을 마시고 갈게요. 화장실도 가고. 분명한 소리. 나는 그거 하면 쑥스러워. 그리고 이분이 한국에 갔었어요. Did you visit Korea? Good. 2002? 15, 2015년에 성포 일산에 방문했었죠. The pastor Higgins will be ordained coming. I was ordained. Oh, already? Last year. Ah, sorry. I was ordained. Yeah, okay, I'm become gray. 이분은 지난해 안수를 이미 받아서 그리고 두 분 다 레버런 정식적인 이제 목사님이시죠. I think you bring some water for. Some water. Yeah. Yeah. So we will go there and first manage this side. Yes. They are bringing- Okay, no problem, no problem. Let me have a time to rest. Yes. To have a rest. That's why I'm going. Okay. 이제 좀 배고프시려고 한다. 나 김밥 먹을 거야. 여기 김밥 못 먹어요. 여기는 주는 거 먹어야지. 김밥은 저녁 먹어요. 아니 애기들 너무 많아. 괜찮아요. 없으면 없는 대로. 알아서 있으면 있는 나눠. 대로. 우리가 나눠주려면 없어. 그렇지. 근데 이 사람들이 나눠주면 어떻게든 잘 나눠지대. 음. 신기해요. 여기가 북 같다? 부다카는 아까 거기. 응. 여기는 어디냐 이름이. 지역 이름이 비슷하긴 한데요. 우리가 새벽에 출발해갖고 지금 이시니까 여기가 어딘지. 몇 시간 왔죠? 부다카라고 하죠. 부다카. 네. 부다카에서도 한 시간은 들어온 것 같아요. 그 정도까지? 40분? 아까 뭐 목사님 10분이라고 하더니 30분 왔잖아요. 아니 그건 아니죠. 여기 딱 보면 이제 시간이 통화로 응. 그러네 50분 왔네요. 그봐. 어머 저 멍멍이 있네. 자고 있네. 또 가서 안아주시게요. 아이고 함부로 안 하면 안 돼. 이거 망고나무예요? 망고나무가 네. 겁나게 커요. 그 느낌이 밤나무 꽃 피듯이 펴요. 네, 잎도 비슷하고. 우리 한국 사람들은 생각하면 여기다가 그 원두막 딱 치면 좋겠다. 그 생각. Hello. 로 네. Pretty much. Nice to meet you. Yeah, thank you. Yeah, well done. Yeah, thank you very much for. Yeah. Nice to meet you. Yes, thank you. Thank you for coming. Yeah, are you church member? Yes. Okay. Mm. Did you join? Did you join last week with me? No, not yet. Yeah. Okay. I think you come and join. It's okay. Mm. Is this your home? Yes, this is the home. How many children? Children? Now 7. 7. Yes. Okay. How old are they? 주일학교 애들이 뭐 한 200명도 훨씬 넘을 것 같습니다. 애들이 너무 많아요. 저희들이 선물을 좀 가져오긴 했는데 복음 팔찌라든가 음료수 한 200명 분도 안 될 텐데 아이들이 상당히 많습니다. 얘도 짖을 줄 아네? 귀찮은데 왜 건드리냐는데? 왜 말 시키냐는데? 누렁아! 왜 그래? 누렁아! 가만! 걔도 또 물건이 있는 거예요. 아프리카 민족다가 진짜로 이상하게 보인다.
장작을 패고 있는 여인이네. Hello. Nice to meet you. 도마뱀. Elders of church, nigirenda amahaire kanisa they are very important for you. amahulu nnyo imuli Because olw'okuba they promised with us kubanga basuubiza nneeffe they will pray for you forever. banaasasulire So kale you must promise us. oteho kutusuubisa You also pray for these elders. olina okusabira bantu bano abagire bano. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Asante, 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 ewe Mungu wangu. Asante, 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 ewe Mungu wangu. Asante, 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 ewe Mungu wangu. Asante, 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 ewe Mungu wangu. Shout to the Lord! Have your seat. Mugize okwiikalaho. Let me introduce these people. Hambanjulire abantu bano. They have been praying for you. babaye babasabira nnyo. This is Elder Park. Bamulanga Elder Park. This is Elder Kim. Ono nje Elder Kim. Aboneka. Yeah. If you come here and then dance like that, Bosinga uje wa many kino. people think about you. This man is mad. Bosinga uje wa kino kyongano. Babasubasa bakuwona aloma ono mulalu uno. Even though many people think about you, you are mad when you dance to God. Naye aloma tabatozo sino bakwadi basobola oloma tuli mulalu no hinira Katonda. No problem, no problem. Mboshingu mahizi u Katonda nabana I kubona will ulalu. never stop dance to God like that. Aloma tiniye sajja kulehera okuhinira Katonda atyo. Because this your dance show how much you love God. Mbosina uko kulaga engeri wenda mu Katonda. Hallelujah. Amina. Other country they have money. Mu mawanga gandi baine pesa. European church have money. Mu bazungu ye baine American pesa. church, South Korea church, Ekalise South Korea baine they have pesa. money. Baine pesa. But when they try to get money, Naye bagesa ufune pesa. they lost the passion to God. Mu ufune pesa okwenda Katonda hwangango basigala na ukeja pesa. Which countries be happy? Gwanga shi elisobola okusanyusa Katonda. European church Moja or bazungu. your church? Oba ekalise yenyanga n'abamali. Which church is happy? Mbo kanisa shi sanyufu. Your church. Mbo ekalise yenye sanyufu. You know, yeah, it is difficult to make sound like that. Yeah, yeah, yeah. To Naye me, ngo eshiga
bagalagala eno mbo kihaluba uhaluba okutulayo But you can make easily. naye mbu eri omusolo okubagalagala muyinza okakonyako omwangu Amen. So I want to share word of God like that. nga ndigenda okugabana nenye ekigambo kya katonda mu ngeri kyeyo When Daudi focused 아이들이 화장실 사람 Hallelujah. Praise God. This is the Sunday school team. Amina. Sunday school children. We have two groups of them. We have this group. Then there's a next group of the young ones. So they have some representation. They have some representation. They have their teachers. Sunday school teachers, where are you? Sunday school teachers, come here very quickly. Where are the others? Sunday school teachers, come. She's one of the Sunday school teachers, and she's a teacher by profession. And said the word of God was very good. Praise God. Praise God so much. For me, I'm very glad to see you. Thank you for loving us. Thank you for loving our children. And we are here to show you some of the talents of our children. May the Lord bless you. She's one of them. Come my husband. Praise God. I'm a Sandra. I'm a Sunday school teacher. We are so glad to receive you here today. Amen. May the good Lord bless you. Amen. Praise God, church. My name I'm called Kugumi Krisa Caroline. She's called so. A teacher of a Sunday school. As well as a Sunday school. With another one. Without wasting time, let me have. May God bless you. Lift up your eyes and look on your left. What do you see? I see the beautiful trees, the grass, and all other plants. Who created all those? Lift up your eyes and look on your left. What do you see? I see the animals, the creeping things,
so glad to receive you from the journeys where you have passed to come and be with us here today. God made this beautiful world. Isaiah chapter 40 verse 26. It says, lift up your eyes and look to the heavens. Who created all this? God made man and woman. Colossians chapter 3 verse 10. It says, and have put on the new self, which is being renewed in knowledge in the image of its creator. Cain killed his brother out of anger. Proverbs chapter 4 verse 27. It says, do not turn to the right or to the left. Keep your foot from evil. Oh! I am going to present to you. This is the child of Bethesda Deliverance Sunday School Choir. May God bless you. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow.
저기 있네. 저거 봤죠? 아니. 지금 간지나는 찾았는데 그걸 먹고 있다니요. 말이 나는데 한개 자꾸 그림이다. 저 아저씨 할아버지 저기 앉아가지고 와. 인사도 안 해 여기 사람들 참. 하는데 미소도 싹 진짜. 아 그래요. 보통 이렇게 하면 서로 뜨거든요. 여기가 정상이다. 맞다. 근데 이제 문제는 여기서 다시 이렇게 내려가냐 저렇게 내려가냐. 아, 여기가 내려가는 길이 없을 것 같아. 딱 보니까. 없네. 야, 경치는 좋다. 끝내준다. 없어. 돌아서 나가는 거야. 제 할아버지가 그러네. 여기 왜 왔쇼? 와 여기 이제 보세요. 저기 밑에 지구가 둥글다는 걸 여기서 알겠네. 그죠? 그러네. 멋있긴 하네. 항상 궁금했는데 왜 지구가 왜 둥글까? 지구니까. 구라고 했잖아. 구. 그러네. 언덕구? 언덕구? 에이 진짜. 나왔어. 여기는 커피나무가 있는 일곤산. 위험해서. 여기 옥수수가 있었네. 아니 근데 고구마 있다. 썰공주예요? 백설공주? 백살공주. 백. 안 왔더라면 와, 멋있긴 하다. 아, 요게 40분이라고 그런 거구나. 여기? 여기 와서. 저 차 있는 데서 여기? 여기서 진짜 100m 안 내렸더라면 진짜 우리 후회할 것 같아. 남아공의 케이프타운 비슷하다. 한 10분의 1. 케이프타운 10분의 1. 이거 목포 유달산인데? 아, 무슨 소리 하고 있어. 난 지금 케이프타운 얘기하고 있는데. 엘곤산을 유다산으로 만들어버리죠. 그러게. 아, 참. 와. Pale huko chini huko. Huko nini? Okay. Kama hapo. 유다산. 유달산의 바위가 이렇지. 그래요.